Ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie gengh haiz a'hneiv duqv bieqc daaih gorngv taux Ziouv njoux nyei maengc, yaac haih taux ninh nyei en zingh. Yie za'gengh haiz ninh nyei fuqv njiec taux yie nyei maengc ziangh, yie gengh haiz hlo jiex, mv maaih nyungc beiv duqv taux. Yie oix gorngv mbuox zuangx mienh, ziex dauh gorx-youz muoz-doic yiem go fatv, yiem nyiec guoqv, yiem nyuoz guoqv, yiem norm-norm dorngx nyei mienh. Ih muonz yie oix gorngv taux yie ganh nyei buonv-sin, maaih buo kang, maaih buo kang yie oix mbuox taux meih mbuo. Jaa-ndaangc yie mv gaengh sienx Ziouv wuov hoc yie butv naaic haaix, liuz yie sienx Ziouv liuz yie haiz naaic haaix. Lauh deix cuotv mingh, yie aengx oix mbuox taux meih mbuo. Ih hitv mbuo lomh nzoih lorz mingh da'yietv buonc. Yie nyei maengc mv gaengh duqv Ziouv njoux wuov nor hoc, hnangv jang yie gorngv, yie mbuo se yiem Cao Bằng, se yiem mbong zaangc nyei dorngx, se yiem jomc nyei dorngx, se yiem kouv nyei dorngx orqc. Yie ganh nyei buonv-sin, yie mbuo biauv mienh maaih biei dauh. Nyei die maa mbuo ganh bun cuotv yiem. Yie mbuo maaih i muoz, maaih dauh dorc, liuz yie zoux dorn-dueiv. Jaa-ndaangc yie doqc sou liuz aqv, one, two, three, four, five, six, seven, nine, doqc taux nine. Doqc taux nine liuz, wuov nor hoc yie duqv 14 hnyangx, yie 2000 hnyangx orqc. Wuov nor ziangh hoc yie duqv 14 hnyangx. Wuov nor ziangh hoc meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei fai? Wuov nor ziangh hoc yie haih ndongc dauh ga'naaiv gox nyei, haih nyanc mienh, haih nduov mienh, nyungc-nyungc haih zoux aqv. Tov gorngv deix mv deix yaac se mv nangc benx jongc nyei maengc gorngv cuotv deix mbuox mienh muoz-doic muangx orqc. Yie doqc sou taux nduoc kang wuov kang, yie zungv haih giuv meih nyungc nzengc aqv, haih ndouv zinh, buov in, hopv diuv, nziaauc sieqv dorn, zoux nyungc-nyungc haic. Yie buatc haiz zoux an ganh nyei orv sin gengh haiz longx haic. Wuov norm hoc duqv 14 hnyangx wuov norm hoc, haaix nyungc yaac haih zoux aqv. Mv hiuv duqv yie ganh nyei maengc ziangh daaih ganh gunv laaic. Wuov norm hoc yie maaih i dauh baeqv, maaih ziex dauh nauz gorx-youz, ziouc nzengc zoux fin-saeng, nzengc zoux gong yiem gu'nyuoz jiu-baang doic, maaih dauh fun gorngv mbu'ziex mv muangx. Wuov norm hoc haaix nyungc yietc giuv, yie zueic giuv jiex mbaeqc butv diuh ndin oc. Meih mbuo buatc maaih haaix dauh butv diuh ndin nyei? Yie longc jiex nyei ziangh hoc mv gaengh hiuv Ziouv. Butv diuh ndin haaix norm dorh mienh yietc hiuv. Yiem laangz jiex butv ndin katv lorz mienh mborqv, cuotv naah butv ndin hiaa mienh. Mv mborqv mienh, mbuo yietc mingh mborqv mienh, mv maiv mienh yaac mborqv mbuo. Oc, butv diuh ndin, ndouv zinh, nzopv biouv, ndouv mbia, nzopv biouv meih mbuo hiuv nyei orqc. Snooker. Yie nyei laanh mienh ziangh jienv nzopv zoux nyungc sic nzengc, mv benx sic kungx muoqv mienh nyanc hnangv, mauv mienh nyei, buatc meih nyei camv, yie oix bun bieqc nyei. Mv haih buatc meih maaih nyanc mbuoqc hlo deix, dangh zanc nyei, zoux meih nyungc sic daaih zorqv cuotv. Yie zoux nyei sic gengh haiz mv benx nyei sic camv haic. Yie butv diuh ndin mienh, yie ganh nyei buonv-sin. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi yie zoux daaih nyei sic camv haic, gengh haiz dorngc duqv hlo haic. Mv maaih haaix maiv lamh saauv. Liuz yiem 2014 aengx haih kaaix dorn yienx in baeqc orqc. Kaaix dorn yienx bieqc yangh in. Liuz laengz zingh Ziouv zanc hnamv yie. 2014 taux 2019, 4 hnyangx yie kungx saau mingh saau daaih, mingh Zong Guoqv, mingh Việt Nam mbuo ganh nyei guoqv, zorng deix 4 hnyangx se mingh maaic qaqv. Norm-norm dorngx maaic qaqv, mv maaih haaix zanc yietc cin nyaanh nzuonx taux biauv, 1000 nyaanh mv maaih. Mingh Zung Guoqv zoux gong ziex hnyangx, mingh ndingc hnyangx guonv nzuonx daaih mv maaih nyaanh. Mingh Việt Nam se nor, kungx cuotv mingh zoux waaic hnangv, yietc maaih nyaanh yietc waaic. Yie mv hiuv duqv zungh mv naaic. Yie oix gorngv taux nitv fatv Ziouv oix njoux yie wuov norm hoc. Yiem domh ziuh, yiem gorngv domh ziuh waac heuc Phó San, Phật Sơn, Quảng Châu. Yie hopv diuv wuov hnoi 7 hlaax 14, hopv diuv nquin mborqv jaax yiem wuov domh ziuh. Liuz domh ziuh janx zunc yie nzuonx mv longc yie aqv. Liuz wuov hoc wuov hitv yie nzuonx taux biauv, yie mv hiuv duqv yie ganh maaih norm hnamv, ganh maaih norm hnamv, Yo, mbuo ziex hnyangx daaih mingh zoux gong mv duqv nzunc nyaanh. Mv hiuv duqv mbuo nyei maengc ziangh mbuo zoux, ziangh daaih zoux nyungc, zoux waaic fai yietc zoux mv duqv waaic. Orqc, meih mbuo hiuv duqv diuh nquin mienh mbuo hnyangx-laangc mienh gaetc nyei. Maaih deix zungv gorngv yie, mv dauh naaiv mbe, za'lunx laih hoc diuv, laih haaix zanc zoux duqv nyaanh, aengx lueic nyei, lauh deix mbe, gorngv zanc-zanc lauh deix mbe, mv maaih hnaangx nyanc. Maaih deix gorngv, nyungc mienh laaix butv ndin, mingh cuotv ndau mienh mv mborqv, mbe ninh yietc mborqv mienh, mienh gaetc. Maiv gunv yie mv gaengh zoux, yie mv gaengh hopv in duqv hniev duqv yienx duqv ndo mv gunv, yie zoux nyei sic gauh bieqc yiuh ndau hopv in maaih deix. Mienh mangc yie gengh zanc gau, yie hopv diuv liuz mienh heuc ga'naaiv gox tengx mborqv jaax, maaih mv maaih eix leiz orqc. Liuz aeqv, yie ganh hnamv taux liuz mv hiuv duqv mbuo nyei maengc ziangh butv haaix. Yie mingh zoux gong yie naaiv Hà Nội. O, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie haih buangh duqv dauh fin-saeng za'gengh longx haic, longx jiex yie za'gengh hiuv duqv. Yie daaih taux naaiv yie hiuv duqv gorngv, o, Ziouv maaih za'eix bun yie. Yie daaih zoux gong yiem naaiv Hà Nội, yiem naaiv thủ đô, yiem naaiv Hà Nội hiuv dauh fin-saeng liuz, yie nzuonx liuz, yie aengx njiec daaih yie tov ninh. Yie gorngv, Fin-saeng aac, yie nyei maengc yie haih ziangh jienv mv maaih nza'ziqc, mv maaih jaax-zinh, mv maaih jaax-zinh aqv. Mv laanh zoux naaiv haaix maaih haaix nyungc aqv. Mienh yaac mangc zanc, butv diuh ndin nyei yietc lunx nyei, mbuo yietc zoux mv buov nyungc. Hnangv naaic ninh gorngv naaiv haaix? Ninh gorngv, Meih oix daaih yie naaiv doqc sou zoux mienh nyei fai? Wow! Yie nyei hnyouv ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Mục sư aac, fin-saeng aac, duqv nyei. Liuz aengx maaih diuh daaih hoic naaic yie gorngv, Meih haaix ndau maaih nyaanh zinh? Meih haaix ndau maaih guenx mienh? Meih haaix ndau maaih doqc sou hlang? Orqc, yie mv gamh hnamv taux diuh mi'aqv. Liuz ninh aengx fiev Messenger mbuox yie, Meih gaax daaih, yie se haih an paaix, yie se haih mbenc jienv bun fai mbenc jienv, yie se haih mbenc jienv bun meih liuz liuz yietc nyungc mv zuqc nzauh haaix nyungc. Orqc, liuz gorngv, Wow, mv dauh fin-saeng zien longx gauh. Wuov hitv mv gaengh hiuv Ziouv, mv gaengh hiuv Ziouv mbuo nyungc. Yie yiem laangz wuov zinc mbuo sienx Ziouv nyungc maah, mv mingh zoux leiz-baaix ndeic nzuqc. Mv mingh zoux leiz-baaix ndeic nzuqc. Yie mbuo nyei ziangh laangz pin mbong laaix sienx Ziouv aav lamh 100 lorh maaih 90 buonc sienx Ziouv liuz aqv. Yie ganh mv oix sienx Ziouv. Nyei nauz, nyei baeqv, baeqv aac, nauz meih laaix sienx Ziouv laaix zoux nyungc, youc mv duqv in, youc mv duqv mingh nziaauc, youc mv duqv zoux naaiv zoux wuov. Sienx Ziouv zoux naaiv. Orqc, liuz aqv, taux yie buangh dauh fin-saeng, yie njiec taux naaiv, yie oix gorngv mbuox meih mbuo, 27, 9 hlaax, 2019 wuov norm ziangh hoc, yie za'gengh haiz la'nor doix ninh mbuo gorngv zuangx nor dongc njiec yie mv laanh mienh, ka'lengc maaih nor siang-dongc zuangx njiec yie naaiv. 27, 9 hlaax, 2019. Hnangv gorngv maaih nyungc haaix nyungc zoux siang bun nyei maengc aqv. Yie bieqc taux nor dorngx doqc sou, doqc Ging-Sou nyei dorngx, yie za'gengh haiz, o, yiem jiex i buo hlaax nyieqc ngaam cuotv yie mv gaengh guenx. Mbuo zangx buov in hopv diuv, mbuo zangx yie ga'nyiec oix duqv naaiv youh naaiv youh wuov mbuo mv gaengh guenx. Luoz bieqc taux luoz borng jienv mbuo, heuc mbuo cố gắng longc qaqv yiem hlaax nyieqc liuz. yie zungv mv oix nzuonx aqv. Yie haiz liuz, yie haiz za'gengh lorz zuqc dorngx mi'aqv. Yie haiz za'gengh buangh zuqc hnangv gorngv lorz duqv ndunh jiem daaih oix hlorx jienv, oix hlorx jienv mv bun guangc aqv. Yie gengh haiz longx liuz, maaih dauh fin-saeng yiem American, yiem heuc zoux haaix nyungc ga'naaiv, Fuqv Hinv fai haaix nyungc gox aqv, mbuox taux yie, yaac gorngv naaiv se gau daaih wuov yaac maaih COVID-19 nyei orqc. Liuz taux yie se, Baeqv aac, meih se fin-saeng fai mbe sienx Ziouv mienh? Maiv, yie se yietc dauh sienx Ziouv mienh. Ninh tengx yie daux gaux liuz, ninh mbuox joux waac yie za'gengh jangx taux ih zanc. Fun aac, meih lorz duqv buatc sienx Ziouv daaih, za'gengh hnangv lorz duqv buatc ndunh jiem. Ziouv nyei waac se jaaix gueix jiem, haaix dauh lorz duqv buatc wuov hoc. Wow, la'joux waac bun yie haih hiuv duqv yie yiem yietc hnoi yietc jiex daaih liuz, mbuo ganh haiz duqv mienh yaac hnamv. Ziouv nyei waac yaac mborqv njaaux. Ninh nyei lingc yaac haih bun mbuo zoux mbuo nyei haih duqv yietc hnoi yietc hnoi ganh zoux duqv longx jienv daaih. Tov mbuox meih mbuo yie mv laanh mienh oc, yie jaa-ndaangc cuotv za'baeng gorngv haaix joux se gorngv zanc nyei ndaangc, gorngv maaih joux benx waac. Yie ngaanc sienx Ziouv daaih duqv 2 hnyangx, 2 hnyangx hnangv. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie gengh oix hoqc mbuo nyei mienh waac zanc, mv haih mienh waac. Yie laengz zingh Ziouv. Yiem Ziouv nyei, gorngv taux Ziouv nyei fuqv, yie zien mv haih longc mbuo nyei mienh waac daaih gorngv mbuox gorngv, Ziouv aac, yie daux gaux longc liuz meih, yie mbuox meih gorngv yie laengz zingh meih. Mbuo zien mv haih zorqv mbuo nyei waac daaih gorngv gorngv laengz zingh duqv liuz. Duih gan yie sienx Ziouv bieqc daaih. Meih mbuo buatc yiem mbong-zaangc nyei mienh, yaac mv maaih doqc sou, yaac mv maaih zinh nyaanh. Wow! Yie duqv bieqc qiex ndaaix. Wow! Hiuv nyei fuqv, mv sienx Ziouv nyungc meih yie haiz sau jienv haaix maengc jauv mienh duqv mv mangc. Meih laaic mbe, za'lunx laaic yienx diuv laaic, zoux duqv buo nyungc lauh deix, m'jioux waac baqv hnyouv gau. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh m'dauh gorngv yie, yie gengh haiz longx gau. Yie gengh haiz oix gorngv mbuox taux meih mbuo ziex dauh fin-saeng fai ziex dauh gorx-youz yiem go yiem fatv. Yie ganh nyei buonv-sin yie gengh haiz zipv duqv Ziouv. Doix jiex gorngv lorz duqv ndunh jiem haih qam jienv oix bungx guangc aqv. Qam jienv oix bungx guangc. Maaih camv mienh mbuo gorngv mbatv liuz mbuo mv gaengh duqv hiuv, mbuo ganh nyei buonv-sin oix duqv seix jiex, liuz hoc za'gengh haih longx gau, za'gengh haih longx gau. Cuotv mingh, yie za'gengh haiz oix borng Ziouv haih zoux duqv, mv baac sortv Tin-Hungh nyei biauv se duqv nyei. Zinh mv laaic aqv. Zoux fai faix da'faanh haih duqv mbuo nyei buonv-sin longx, za'gengh haih longx haic.